Yes, kabul Murat Asıl olsun diye lektör aydamız. Yeten toplarda master rolde lazım. Balat kokamız var. Balat kokamız olsun darda. Yerjan ağamız koydu master attı deyip jatır. Kuday bolsa toplardan jaksı ötümüne tilektes biz. Jaksı jaksı tilekteriniz bolsa, әңгімелеріңіз болса айтып отырыңыздар. Қазымхан бауырымыз дейді. Ертең құдай қаласа Қазымхан бауырымыз келді. Көпшілікте шабандоздар келеді дейді. Ниет қылып ол жерге тамақ береміз дейді. Ниеттері қабыл болсын. Қазымхан үйіне барып отырмайды, ол арақ бермейді. Ойбай. Өткен анасының аруағы бар, жәндегі нағашылары бар. Кеше болса бек ағайымыздың ақылдасы, нағашы өзінің ағасы құран оқытады деп ағайымыз қолдап, нағашылар қолдады, Алла разы болсын. Сіздерден біздің жәндегі сұранатымыз, жақсы баталарыңыз беріңіз деп қалды. Сіздер де спортымыз бар. Көкпар қазір білесіздер ғой өзі мынау қазақтың ұлттық спорт ойыны қазір мынау жаңа қыр жағынан дамып келе жатыр. Онда блогерлік жұмыс деген оңай жұмыс емес. Қарсаған бауырымыз жаңа күн суықта, жаңбырдың астында, қардың астында, желдің өтінде әйтеуір өзінің адал бейнетімен осы дәрежеге жетті. Алла енді мынау қазақта жақсы сөз бар, жігіт адамға бақ екі жолмен келеді деген, біреуі ауып келеді, біреуі тауып келеді деген. Ауып келген бақ емес, мына бауырымыздың басында тауып келген бақ болсын. Алла қаласа сіздердің мұрат-тілектеріңіз қабыл болсын. Бір басы екі бас болып артынан ұрпақтар ерсін. Алла қаласа мынау Болат көкемдер көкпардың қыр сырын бәрін біледі. Облыста қазір күнара жиналыс барып жатыр. Бұл қазіргі таңда мына көкпардың біреуге тәртіптерінен айтып өтсеңіз, аталарымыз үйде отырып баяғы үрдісті сақтап қалған көкпар болмайды, болмайды дей береді. Жоқ, қазір өзгерді. Тәртіп бар, қызыл карточка деген бар. Мынау жас балалар өсіп келе жатыр, тайға мініп және шыбықты тай мінетін, жабағы баптайтын, бесіні баптайтын балдарымыз азайып келе жатыр. Бәрі телефонға байланбаған. Мына үйде қайтып сол үрдісті дәстүрін жаңғыртуымыз керек. Және балдар тайға мінгізуіміз керек. Жаңағы балдарды шымырлыққа ептілікке үйретуіміз керек. Біз пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассаламнан жәндегі мынау дәстүрлі спорт түрлерінің ішіндегі ұнататын нәрсесі сол ат баптау бар екен ішінде. Атси ат баптау, садақ ату, жүзде жүзу, суда жүзу, сол нәрсені біз жастарды үйретуіміз керек. Осы адам мынау жәнде көкпардың әлімжеттілік, атақ құмарлық ол нәрселер ол дұрыс емес. Ол жанын айтып қоюымыз керек. Мынау қазалы жылқы мінезді деген халықпыз ғой, жылқы мінезді өсіп келеді бабаларымыз кеше. Сондықтан да мынау әрбір шаңырақта мен байқаймын қазір сол баяғы ат ұстап келе жатқан әулет әлі ат ұстап келе жатыр. Ол аты шапсын, шаппасын, экранға шықсын, шықпасын ұстап келе жатыр. Бірақ жаңадан жәндегі жастарымыз келіп кетіп жатыр, келіп кетіп жатыр. Біреулер жәндегі біреуге жәнде жаңа сөзімді жандандыратын болса біреуге ішінде жәндегі біраз уақыт көрініп қайтып жоқ болып кетіп отырған. Бірақ мынау ол ат өте сондай қасиетті жануар. Атты пайғамбарымыз құрметтеген, кекілінде береке бар деген сөз бар аттың жәндегі. Мына аттың жалына аяқ қойып отыруға болмайды деген сөз бар. Өйткені керек болса ата бабаларымыз сол сапарлы аты ұзақ жолша жүрген кезде аттың жалын жайнамасын намаз оқып кете берген екен. Жылқы туралы Құран 114 сүре болатын, соның ішінде әдият деген сүре бар жәндегі. Атқа серт қылып айтады. Сондықтан да құрметті ағайындар, біз ел боламыз десек, мына дәстүрді жаңғыртып, аттан қол үзбеуіміз керек, атты ұстауымыз керек. Жәндегі ұлттық құмар спорт ойынымыз көкпарға тіл тигізбеуіміз керек, өйткені ода қасиет бар. Қанша бауырларымыз неше жыл жәндегі киеріні көтермей жүріп, көкпарға белден бата алып кішкентай болып жатқан бауырларымызға өзіміз куәгер болып жатырмыз. Сондықтан да бауырымыздың мына ниет қабыл мұрат асыл болсын. Ар жағында көкемдер осы көкпардың және тәртібін айтса, жаңа той басшы Ержан ағамыз екен, ортада жаңа төрешілеріміз бар. Одан кейін мына аталарымыздан жақсылап бата алу мақсатымыз. Сол біздің айтарымыз. Алла разы болсын. Алла қаласа тойхана біздің үйде, сол жерде сырттан келетін қонақтардан күтеміз. Сіздерге хабарласып жатқан адамдар болса, жай бар ма, ішетін шай бар ма деп жатқан болса, бар күтіп аламыз. Есігіміз ашық. Orada yem şöp bəri dayıb toyğa çıxır. Dostun hər şeyim ayıda indi. Bırakın. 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 B
aman-esen tarqabız, sürünbe jol olmay. Bu endi ülken jes. Bolsa aman-esen toyga berisin. Мына енді қасаған осы көппен іші көңілден бері жүрген кейін енді қасында жүрген жолдастарды, достарды да айындарда көп көрмей деп айтқан болса керек, енді соның арқасында болып жатқан деп қой. Жаңағы кеше дегендей мен айтып едім. Сен бірінші осы көппен кейін әрекет қыл енді. Бірінші үй ал. Үй алғаннан кейін әйел Құдай қаласа келеді. Әлі жағдайың жаман емес, елдің аузында жүрсің. Енді халықтан Vatanın en bir sorayında Allah her bir adam olsa da bağına için de gelir. Hem de bağına şu da. Şaksa adam tura gelip bağışlık etse o vermez işe dedi. Kazak'ın bir kelime sözü var. Bana devletten pezetli keşlik yok diye. O keşlik kımaydı. Kolay pezetli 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 adam olsak. Devletten öz kelip ketip atıkan derse. Kolay olasa bir basın yıkı olsun. Енді сауымыз көкпар аман есен тарқасын. Мен көкпар жайлы айтатын болсақ, кеше мен айттым, көкпарда ең бірінші ережелі кіргізетініміз, анау көкпар салынғаннан кейін екі жағы да алып болғаннан кейін барып аталу керек. Аты қойылған жер. Иә, аттар орнап жатыр. Осы бір жерге кіргізген қанатын бәрі ретке түсіп қалған. Көкпар қазір бір керемет әзір шын айтсақ. Біреумен бірі ұрысып, біреумен бірі жанжалдасып жатқан жағдай жоқ. Иә. Сенікі дұрыс емес десе де, мен кетіп жатырмын. Енді мынау тәртіпке бас иген құл болмайды, тәрсіз болмайды деп тәртіпке бас иіп отырмыз. Темір кешені енді жиналысты мен айтып едім, Мақтаарал ауданының халық туралы. Мақтаарал ауданының халық керемет адам, керемет адам. Шынымен басқа жерде көріп жүрмін. Біздің аудан өте ұйымшылдығы ол именно осы Жамбыл ауданының ұйымшылдығына осы халық ұйымшылдығы емес. Ол ебай кешеңізде бір біріңізге әзілдесіп, бір біріңізбен ойнап, бір біріңізбен өз әзілдесіп, ол ауызбіршілікке жатады. Әне де бір тымырайып тұрса, мен де бір тымырайып тұрса ол болмайды. Енді осы сіз болып, біз болып, осы тойламен өткізуіміз керек, мәселе сол жерде. Қаған әңгіменің бәрін кім айтты ғой, көкпардың ең қызығы аман есен табу керек. Енді бір адамның алды, екі адамның қолынан келетін тіршілік емес, бәріміз жабылуымыз керек. Ағайын туысқан болып, құдай жекжат, нағашы болып. Сол мен айтатын әңгімем. Қалған нәрсенің бәрі сол жақта, көкпардың бәрі дайын, салымның бәрі айтылған, бәрі жайында. Тек аман есен тарқасын, тыныштық аман болсын. Той той қыла сөйлесін, алда ниеттеріңіз. Бай бай. Көкеміз көке, шаңырақ иесіз, өзіңізбен де бір жақсы жерімізге. Мұратта сөйлесіңіз. Сіз де бірақ өзіңіз жөн жосып, сіздерден де бір жақсы. Алда үлкен нағашылардан. Бата болсын, деп болсын. Не айтып, айтып. Берсіп қаштаған жамдан тойын құтты болсын, құдағанасын бір басын еге болсын, тойын тойғаласа берсін, құдағанасын бір өттен тойын аман есен тарқап, көпшіліктің батасын ала бер, тойын тойғаласа берсін. Қай рахмет, құдағалар дайыстарды бер. Қалған еге. Арада да. Білейміз, мынау, менің ағам болар, осы мүмкін тілегіне қосыламын, құдағаласа қаштаған жан айналайын абыройлы бол, мынау тойын көкпайын аман есен тарқап, ақ жүзді ұрыс кейін тағы бір тұмыс көтпес кеп келіп, азғандығы бір кеп отырмады. Айналайын бастаған дейін көптен бері айтып тұрсың ғой мынау. Көкпар берем, көкпар берем деп, көптен батасынаған деп, нақаласа сол батан қалу болсын, рахмасы болсын. Құдай қаласа. Иә. Бір басын екеу болсын. Датын алатын әрекет жасай одан кейіндері жоқ. Бар ма өзіңізді? Құрғанымыз жетті арасын. Бұрмалар шықты, бұрмал көрек. Әнді шалғы көрек. Құлақ жалғасы тойын аман, сен сөнбей, жылмай.
Oyunun bir köpşüktün gergen batası kabul bol. Artından arvalıkta kılak olsa. Ebe kelim gele versin. Ebe kos kosmanın baldarda Allah bere versin. Oyun tabulası atacaksa o tarafa. Ha. Ben koşup çalışmasın. Şimdi bu mağan tırtık ben kompon bazdaki söyledim beta şarkısı göreceğim sonra daha kastayım. Şimdi bu olasın bu hangi yüzyak bu kompon da beta şarkısı. Aslında o da bu mağan bu yani bu da bu. Bunu da kalasın yerden toyun çırılmayısın. Ben bu tarzı kalay cilindim. Bu Kazakistan boyu cesli var. Bunu da kalasın toy toy kalasın. O yüzden gel köy zaman bu da kalasın. Karışarak bu karışarak bu. Cahs gelin gelin. Amin amin. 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 Bir жігітке жарасар қолындағы найзасы, бір жігітке жарасар халқына істеген пайдасы. Жас келінге жарасар құндақта ол баласы, ақсақалға жарасар қиқорлық батасы дейді. Жаратқан ем жарылға өзіңде пейіл барынта, келетін күнден естіп қайтатын мен қарынта. Көмбенің көзі көнеде, жақсының сөзі өнеге кеңейе берсін кереге. Көбейе берсін немере мен шөбере. Бабадан қалған өсиет, балаға қадір қасиет, алақан жайған баршаға Аллаһ нұрын нәсіп ет. Көтерейік білекті, нұрға бөлеп жүректі, барсақанға бата берейік ағынан айт білекті. Барсақанымызды бәле жалыдан қауіп қатерден тілкөрдеден сақтасын. Ақылды бары сатты болсын, қыдырады емес адамдары салып басына бақ қонсын. Құтты қалалын адамнан кездесіп, махаббаттары мәңгілік, өмір жастары ұзақ болып, денсаулықтары мықты болып, бір-біріне деген сүйіспеншілігін сыйластық артып, балалы шағалы болып бізге немерелер сыйлап, түтінімізді түтетіп, ұрпағымызды көбейтсін. Құдай қаласа, осы сіздердің тілегіне қосыламын, оғынығы. Амин. Патрымда да бар ма еді, жоқ, қайсы жерге шабытын ашылады? Рахматтың басшының жи. Құрбан құтты болсын. Құдай қаласа Имрат боп жақсы келіне кіріп. Амин. Аман есен тақы. Амин. Ай рахмет. Мен кешірмейсің бе? Келіңіз тағы. Жақсы тілек жарыңыз, жақсы ниет түніңіз дейді. Тағы да жай. Тілек ашып шығмайды. Тамақ жедің ба? Мата. Қабыл Мұратыңа сүйек. На, логу. Қасы тойдың со тойдыңдар бәріміз күнәсі болайық. Тек сенің үйіңе, сенің қуанышыңды бірге бөлісейік. Мынау әйтеуір той жақсы өтсін. Не нетсең ниетіңе жет. Рахмет, құда қалар тайтқаның деді. Амин. Ал, Сәкен аға. Бола берсін, қасы аға.
Құда қаласа, аман есен тарқай берсін деп қойып бар. Болды. Я рахмет алғаныңызға. Мынау Пасақан бауымыз, жер айтып жатырмыз. Той бірінші ағайын екен. Ағайын ішіне қаға да кіреді, ағайын да кіреді, көршіде жиен де кіреді. Бірақ біз бір төбемізде Сәкен ағамыз бір төбе. Сәкен аға, той сіздікі. Той құтты болсын бұл ағаңыз. Осы мына Пасақанның ауылы осында бар. Арсақанның бір бауыры деп, бұған бауыры. Сәкен құтты болсын, мынау барша көкелеріміз. Үлкен бе? Үлкен бе. Сәрсенхан есім Сәкен деп айтып өткеніміз. Алла разы болсын. Той құтты болсын, Сәкен аға. Рахмет, Алла разы болсын. Осы ынтымақ бірлікте сол тойды өткізуді Алла бізге нәсіп етсін, Құда қаласа. Сәкен өзіңізден тілек. Бисмиллахиррахманиррахим деп Алланың атын бастайын, Құда қаласа. Рахмет, баршаңызға рахмет. Ниет қылып айтып отырмын. Жаңа жыл болып, бірін аға бірін нағашы болып келіп отқан жағдайларыңыз көріп отырмын. Алла разы болсын баршаңызға. Құда қаласа той баршаңызға жұғысты болсын. Құда қаласа мынау Пасақан бауырым дені сау, аман болсын, елге қызмет қылсын, елдің азаматы болсын. Дейміз, көкпарын Құда қаласа ойнап көріп, жақсы көкпар болсын. Аттар сүрінбей, балуандар шаршамай, жығылмай, аман есен өте берсін. Өмір жасы ұзақ болсын, барша қазаққа осындай той жұғысты болсын. Geldiğimiz sarayda Amin. Evvel Allah ondasın, atavaların, erbakları kollasın. Malların ve baslarına hiç şemandık olmasın. Aman olsun mal basların, kadar olsun, yoldaşların, birikeli, bak onu, bir de yüksün mal basların. Ama Kuday, Kötemcilerin baktı, mısın olsun, salmaktı, yeniye versin, sağlıklı, kolda bir yürü kasında, carın olsun, akşavlıklı. Kalan carın meden, perzent görev, kulmen kız, atav cedev, balan bulsun, baldarın ber bir deyim, onun bulmayıp, bir ev, yer bizeytin adam bulsun. Amin. Can bergen, malı veret, degen Allah, baldarında mal cihatın talap bulsun, baladan da bağırdın, oranı bölük, artında, inin adında, kadirli ağın bulsun. Kısta soygan soğumun semiz olup, sarığımız sabırlı sabın bolsun. Yoldarın aşık bolsun, istegenlerin adal kasıp bolsun. Allah'ın bergen rızdığı büyürtüp Allah'ın yeri nasip kısın. Başlarına bak versin, ne verse de nak versin. Cumhurların örleyi versin, berekelerin törleyi versin. Tapkanların adal olup, tabısların arta versin. Birlik benim yemek yetindir, armanlarına yetindir. Mırav kıyın kısta ukezlerden aman esen ötündir. O şuaklı bolsun, tanların, aman bolsun, candarın. Her kaşanda sendirge nur olsun Allah'ın. Kudayım özlerine senim, isterine serpim, baslarına amanlık versin. Dendlerine sağlık verip, tavsılmaydın, baylık versin. Ömürlerin berekeli, rızıklı olsun. Nesvelerin, kut bol, devletlerin mol olsun. Allah'ın yerden alıs olsun, tapkanın köy tabıs olsun. Bunlar yerden bergen batası kabul olup, kudası toyun toy kolası, kuda kalsa. Mınsız bak, sansız devlet konut basına baktın, barın sayın öyle versin. Onlar da Gözüm olmasa acaba niye bu adamlar kurtar sana kulaklar var? Onda bir gün yok var mı? Zaman geçti. Ben de kulakta tutmayın ya. Kulakta tutmayın ya. Kulakta tutmayın ya.